Ih hnoi yie aengx gorngv biei diuh loz-hnoi gouv nangh nangv nor an jienv naaiv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Mv diuh naaiv hungh sieqv longc doh-naatc dorn nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih dauh hungh diex, ninh gunv njiec ninh nyei deic-bung yaac daaih baengh dingc. Mienh maanh baeqc fingx duqv njien-youh baengh orn nyei. Ninh yungz daaih dauh sieqv naaic se duqv 17, 18 hnyangx aqv. Taux ziangh hoc longc nqox aqv lorqc, mv baac aeqv, mv dauh sieqv naaiv ninh mv oix longc nqox. Ninh oix mingh sau nziaauc mangc deic-bung. Haaix ndau gemh, haaix ndau mba'zorng, haaix ndau mbaengx naaic ninh yaac oix mingh sau mangc. Sau mangc gau nzoih nzengc loh, ninh yaac aengx oix njiec wuov ndiev suang, wuov ndiev ndaaih, wuov ndiev kuaaiv naaic mingh sau nziaauc. Ninh nzaeng jienv nzangv, maaih jienv nouh gauh gan jienv ninh mingh nyei. Mingh ndiev ndaaih ndiev kuaaiv naaic mingh sau nziaauc gau se m'norm ziangh hoc naaic norm deic-bung maaih i dorn-diex se gengh jomc kouv ga'naanh gau aqv. Biauv zong yaac nor jomc mv baac aeqv, yiem gau naaic la'buo mv lauh camv, la'buo yaac gauh zuqc la'buo nyei biauv zieqc douz mingh. Daaih mv maaih deix haaix nyungc aqv loh. Lui-houx yaac mv maaih zuqv. Zengc kuaaiv buatc ei daaih i dorn-diex naaic juangc jienv buix hnangv. Za'gau mv lauh camv aeqv, ninh diex yaac butv baengc daaih, ndongc haaix zorc zorc mv longx. Ninh diex cingx daaih gorngv mbuox ninh dorn, naaiv se aa deix aa gorx se baav ziangh mv duqv ndaauv aqv. Aa deix buangh zuqc aa gorx daic nziouv nor nyungc, meih mv zuqc dorh haaix nyungc daaih biou aa gorx biomv oc. Meih gunv ziangx zuqc naaiv daaih baeqc baeqc ga'gaengv naaiv biomv hnangv. Meih liouh jienv kuaaiv buatc ei naaic maaih ganh buix mbaac nor. Za'gengh gorngv liuz hnangv naaic, ninh diex yaac sen daaih, i buo hnoi jiex ninh diex yaac m'daaih ga'zien zuqc ziangh zuqc daic nyei. Ninh dorn haiz korv-lienh ninh diex haic, ninh zorqv kuaaiv buatc ei daaih biou jienv ninh nyei diex biopv jienv. Ninh daaih mv maaih haaix nyungc buang sin aqv. Lungh hnoi sen daaih bingx jienv wuov ndau lomc. Lungh muonz ninh cingx daaih mingh wuov ndiev suang wuov ndiev ndaaih naaic mingh lom mbiauz zorqv mbiauz nyanc. Zorqv duqv mbiauz nor, yaac se nyanc, zorqv mv duqv nor heuc sie. Gan mienh tov lai hnaangx nyanc, zuov mienh nzaeng jienv nzangv jiex naaic ndaaih jiex naaic kuaaiv. Ninh zorqv sin wuov ngaqv wuov bungx njiec ga'ndiev wuom mingh ziemx jienv. Ndeng norm m'nqorngv cuotv daaih gan mienh tov lai hnaangx nyanc hnangv. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh yaac m'daaih yiem ndiev ndaaih naaic se yiem naaic lom ga'mbiauz lom mv duqv. O, doix jienv nor ziangh hoc buangh jienv hungh diex nyei sieqv, jauv jienv hungh diex nyei baengh maaz nouh gauh la'haic dorh jienv m'dauh sieqv naaic, nzaeng jienv nzangv mingh mangc deic-bung, mingh mangc ndaaih taux naaic maah, haiz gorngv waac mbiouv mbiouh wuov. Haeqv zuqc m'dauh dorn naaiv ninh daaih ziangh zuqc yietc siangx tiux cuotv wuov huaav ndaaih hlen naaic mingh bingx jienv. Ninh mv lamh bingx lorqc, njang haic ninh waan naaic sai-ziou daaih opv jienv ninh ziangh sin opv mbueix nzengc mingh. M'dauh hungh sieqv taux naaic ninh haiz naaic se m'diuh ndaaih naaic wuom yaac nzang haic, mangc buatc naaic wuom nzengc nyei. Ninh heuc ninh nyei m'buoqv nouh gauh naaic zorqv ndie daaih baeng guinh gormx naaic mingh, benx yietc norm hnangv yietc norm liuh nor daaih. Ndaamv wuom daaih yiem naaic nzaaux sin. Yietc binc nzaaux sin, nzaaux gau sin naaiv, o, ninh nyei wuom pietv zuqc naaic sai-ziou jiex. Yaac m'dauh doh-naatc dorn cingx daaih cuotv naaic daaih lorqc. M'dauh hungh sieqv naaic ninh se jangx zuqc ninh funx daaih ninh se yietc seix mienh ninh mv longc nqox aqv nor. Mv baac doix jienv nor ziangh hoc buatc m'dauh dorn cuotv naaic daaih hnangv naaic. Ninh gorngv mbuox m'dauh dorn naaic se maengc hnangv. Lungh zaangc m'dauh oix bun ninh mbuo buangh doic. Mv norm ziangh hoc naaiv nyungc ninh mbuo i dauh naaic m'dauh oix zuqc longc jaax zoux benx i gox aqv nor. M'dauh doh naaic dorn naaiv ninh hnamv hnamv ninh haiz ninh jopc kouv ga'naanh haic nyei. Liemh lui-houx zungv mv maaih zuqv ninh hnangv nor deix haih puix duqv horpc hungh sieqv. Ninh hnamv daaih ninh jomc haic nyei, ninh yaac mv laengz hungh sieqv nyei waac. M'dauh hungh sieqv ninh zorqv lui-houx daaih bun m'dauh dorn zuqv jienv, yaac m'dauh dorn mv dungx hnamv camv aqv. Ninh yaac mv nqemh m'dauh dorn. Ninh hiuv duqv m'dauh dorn naaiv se lungh zaangc bun ninh daaih, bun ninh mbuo buangh doic daaih bun ninh mbuo longc zoux i hmuangv hnangv. Gorngv gau m'dauh dorn yaac tongx ix mingh. Yiem naaic daaih la'buo i dauh longc jienv jaax, la'buo mbetc diuv yiem naaic ndau nzangv hopv diuv oc. Se mv maaih haaix nyungc camv lorqc, la'buo se hopv deix diuv zoux deix eix leiz, zoux deix leiz-zingh tong hoc hnangv. Yaac m'daaih zoux baaix jienv dorngh la'haaix nyungc horngh nyei. La'buo i hmuangv naaic longc jienv jaax, zoux gau naaic la'buo nyei nouh gauh nzuonx mingh gorngv mbuox hungh diex naaic se dauh hungh sieqv mingh saau gau deic-bung, longc zuqc dauh doh naanc dorn mi'aqv nor. Hungh diex muangx haiz hnangv naaic, dauh hungh diex daaih bun waac mingh mbuox ninh sieqv, nqemh ninh sieqv haaix dauh mv longc, mingh longc dauh naaic dorn doh naanc hnangv. Ninh gengh se haiz waaic mengh dauh haic aqv, nyaiv haic aqv, doix mv njiec mienh aqv. Heuc ninh sieqv oix longc nqox se longc, oix mingh haaix ndau se mingh, oix yiem haaix ndau yiem hnangv. Yiem mv nzunc siangx naaiv se mv dungx nzuonx naaiv nyei hungh dorngx wuov aqv nor. Ninh sieqv muangx haiz hnangv naaic, ninh sieqv yaac m'daaih mv gamh nzuonx aqv. Ninh mbuo i hmuangv cingx daaih mingh taux norm deic-bung wuov, la'buo yaac kuaai hei daaih yiem naaic, yiem naaic maaic huox, gunv zoux mienh gunv camv. Zoux gau mienh camv nyei daaih naaic gan ninh mbuo maaiz huox maaiz nyungc horngh, maaiz maaic yiem naaic nauc nyitc nyei oc. Zoux gau yaac mv lauh camv, maiv maaih dauh ba'duqv haaix ndau deic-bung nyei mienh jangc mienh yaac lorz jienv m'dauh doh naanc dorn naaiv daaih naaic. Daaih gau lorz buatc m'dauh doh naanc dorn, ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh doh naanc dorn, heuc m'dauh doh naanc dorn gan jienv ninh mingh deic-bung sau, mingh zoux seix eix aqv. Mingh go nyei, mingh maaiz maaic se ndongc haaix mv baac aengx daaih duqv zinh nyaanh camv nyei nor. M'dauh hungh sieqv naaic ninh muangx haiz hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, naaic la'buo i hmuangv longc jaax mv baac aengx zungv daaih lungh zaangc bun daaih. Ih zanc dauh mienh daaih lorz ninh nyei nqox mingh maaiz maaic naaic, zoux seix eix naaic zungv daaih lungh zaangc mbuox daaih hnangv. Heuc ninh nqox gunv gan jienv dauh mienh mingh aqv nor. Ninh nqox cingx daaih gan jienv dauh mienh mingh maah. Mingh gau go haic loh. Mingh mbiaangc norm zorng, norm zorng naaic se gengh hlang gau aqv. Ninh hiuv duqv naaic gu'nguaaic zorng naaic maaih dauh fiou doz, sai-diex yiem naaic fiou doz. Ninh cingx daaih gorngv mbuox wuov dauh mienh jangc mienh wuov, ninh bun jienv ninh nyei zinh nyaanh wuov dauh mienh jangc mienh, heuc wuov dauh mienh jangc mienh mingh maaiz huox daaih maaic, liemh ninh nyei maaiz nor. Ninh oix mingh buangh wuov dauh fin-saeng, wuov dauh fiou doz sai-diex naaiv, mingh muangx wuov dauh sai-diex njaaux leiz ninh. Ninh cingx daaih faaux naaic mingh nor zorng naaic mingh buangh wuov dauh sai-diex. Dauh sai-diex se gengh njaaux ninh camv nyei. Sou leiz sou horngh naaic haaix nyungc yaac daaih mbuox ninh camv. Seix zaangc mienh yiem naaiv doz-leiz hnangv haaix nor, daaih mbuox m'dauh dorn ov, dauh dorn hoqc gau gengh duqv camv nyei. Hoqc gau se duqv baav lienh duqv 81 hnoi. M'dauh dorn naaic yaac hoqc duqv m'dauh sai-diex nyei doz-leiz gau nzengc aqv, buangv nzengc aqv. Doix jienv norm ziangh hoc aeqv, wuov dauh mienh jangc mienh mingh maaiz ga'naaiv daaih maaic wuov yaac nzuonx taux naaic. M'dauh dorn naaic gorngv mbuox dauh sai-diex naaic ninh yaac aengx oix nzuonx aqv. Ninh nzuonx huaav mingh buangh ninh nyei auv aqv nor. M'dauh sai-diex cingx daaih zorqv duqv norm muoc, jauv diuh biaav mbiaac daaih bun jienv m'dauh dorn. Heuc m'dauh dorn dorh jienv mingh oc. Naaic se norm muoc jauv mv diuh biaav mbiaac naaiv. Naaiv se fin nyei ga'naaiv hnangv, fin-jaa nyei ga'naaiv hnangv. Lauh deix ninh haih tengx duqv mbuo nyei nor. M'dauh dorn se dorh jienv nzuonx maah. Nzuonx mingh buangh ninh nyei auv, ninh yaac m'daaih, naaiv dauh sai-diex wuov njaaux duqv ba'ziex ninh. Ninh yaac m'daaih njaaux nzengc ninh nyei auv, mbuox nzengc ninh nyei auv mingh. Ninh nyei auv naaic ziangh daaih se yaac m'daaih cong-mengh nyei mienh. Gorngv haaix nyungc ninh yaac m'daaih zuoqc hnyouv siepv haic nyei. Ninh auv zuotc duqv nzengc nyei loh liuz aeqv, la'buo i hmuangv ga'sie nyungc la'buo aengx oix mingh buangh wuov dauh sai-diex. Aengx mangc gaax haaix nyungc mv hiuv aeqv, aengx zuqc naaic, aengx zuqc lorz camv diuc nyei hoc gan nqaang daaih nor. Ninh mbuo i hmuangv gan jienv jauv mingh, mingh gau taux huaav maaih norm ndaamv-zorng naaic huaangx aqv. La'buo zorqv diuh biaav naaic cipv jienv dongh wuov dauh sai-diex bun dongh wuov. Zorqv diuh biaav naaic cipv jienv norm zorng, ndaamv-zorng naaic. Zorqv wuov norm muoc daaih naaic zomv jienv diuh biaav. La'buo zueiz jienv naaic hitv kuonx. O, yietc dangh gong mv jangx zuqc aeqv, daaih ziangh zuqc wuov benx yietc norm hnangv wuov ndau wuov nyei hungh nyei biauv nor. Maaih baengh maaz yietc norm camv, maaih nouh gauh yietc norm camv daaih goux jienv la'buo. Baengh maaz daaih ndui ndui nyei, maaih jienv baengh ziouv ndongc haaix nyei camv oc, nanv jienv baengh maaz. Naaic hitv naaic se ndau laangz mienh ciepv buatc hnangv naaic aeqv, la'buo gorngv se naaic gengh se longx haic aqv nor, la'buo daaih dorh jai dorh dungz dorh orv diuv haaix naaiv daaih bun m'deix i hmuangv naaic. Zoux gau mienh gorngv taux naaic hungh diex nyei normh, hungh diex cingx daaih hiuv duqv, o, ninh gorngv naaic se ninh sieqv aeqv, se daaih oix zoux daaih faanv zuiz aqv, zoux daaih faanv leiz aqv. Ninh sieqv oix mborqv ninh loh, oix nzaeng ninh nyei deic-bung aqv nor. Ninh cingx daaih bun ninh nyei baeng-biv dorh jienv baeng-maaz camv nyei daaih mborqv ninh sieqv. Ninh nyei baeng-biv baeng-maaz daaih gau se gengh camv haic oc. Daaih gau aav lamh taux ninh sieqv nyei dorngx aqv, naaic yaac huaangx aqv. La'buo cingx daaih bueix huaav ndaaih hei naaiv bung zuov, njang hnoi lungh njang maanc bieqc daaih mborqv nor. Ninh sieqv gorngv mbuox ninh nyei nqox, Aav, mbuo i hmuangv naaiv longc doic longc jaax zunv daaih lungh zaangc bun daaih longc. Ih zanc naaiv ninh nyei diex daaih mborqv la'buo naaic zunv daaih lungh zaangc zoux hnangv. Buangh zuqc ninh diex mbuo mborqv zuqc ninh mbuo daic nor, ninh mbuo zunv daaih zuqc daic hnangv, ninh mbuo zunv yaac mv haih korv-fiqv la'buo nyei maengc aqv nor. Bueix gau naaic lungh huaangx ndaamv muonz naaiv se daaih duqv domh mbuo domh nziaaux daaih buatc nziaaux borngz buatc wuov naaic ninh diex hungh diex nyei baeng-biv baeng-maaz buoqv naaic baeng daaih lunc nzengc nyei loh. Buatc la'buo nyei dorngx waaic nzengc nyei aqv. Maaih m'dauh hungh sieqv jauv ninh nyei nqox naaiv, yiem jienv norm la'buo nyei hungh biauv naaic njiouv njaauv nyei ndongc haaix nyei yaauc. Mv baac yiem gau lungh aav lamh njang aqv, ziangh zuqc wuov huaax faaux gu'nguaaic lungh nzengc aqv. Naaiv hitv naaic se ndau buoqv mienh maanh baeqc fingx cuotv daaih mangc, ndongc haaix mangc mv buatc dauh hungh sieqv mbuo deix i hmuangv nyei biauv nyei aqv. Mangc norm dorngx naaic se benx yietc norm wuom-njang ndongc haaix nyei hlo daaih hnangv. Yiem naaic daaih se hiaangx dong mienh daaih liepc jienv miuc buov jienv hung juangx jienv nyei, la'buo hiuv duqv m'dauh hungh sieqv mbuo i hmuangv naaic se benx fin-jaa faaux gu'nguaaic lungh nyei aqv nor. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv kuaaiv luangh hungh bun nzuqc ndaauv daaih mborqv naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung. Norm deic-bung naaic se faix nyei, mienh maanh yaac mv camv mbu'ziex. O, naaic lauh mv lauh aqv, nyieqc guoqv nyei hungh baeng daaih, kungx nor oix daaih bieqc daaih nzaeng nziem deic-bung. Kungx nor bieqc daaih mborqv la'buo nyei deic-bung zoux cunv la'buo nyei mienh maanh baeqc fingx. Naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic gengh doqc cunv haic nyei. Ninh mbuo bieqc daaih mborqv taux haaix ndau, mienh maaih ndau wuov ngongh maaz saeng-kuv naaic, la'buo daaih zorqv mienh nyei ngongh maaz saeng-kuv jai dungz haaix nyungc naaic, buangh haaix nyungc naaic se ninh mbuo zorqv haaix nyungc daaih daaih nyanc. zorqv daaih hopv diuv nquin nyanc beuv nyanc zungx. Buangh zuqc mienh maanh baeqc fingx mv maaih zinh nyaanh naaic mbuo yaac caangv nzengc. Buangh zuqc mienh maanh baeqc fingx maaih sieqv, maaih mienh sieqv mienh, naaic mingh taux haaix ndau la'buo daaih haeqv taux haaix ndau aqv. O, nor deic-bung naaic se gengh ngaih kouv haic nyei. Naaic yaac mv maaih hungh diex nor deic-bung naaic. Hungh diex se norm ziangh hoc naaic se zuqc naaic nyieqc guoqv. La'buo nyei hungh baeng la'buo daaih zoux doqc zoux cunh. Zoux gau nor deic-bung naaiv faix nyei, mv maaih hungh diex nyei. Norm ziangh hoc naaic se hnyangx naaic, nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic ninh mbuo bieqc daaih mborqv nor deic-bung, mborqv duqv jangh nyei oc. La'buo daaih zepv jienv naaiv, bun la'buo nyei baeng-maaz naaic daaih zepv jienv naaiv gu'nyuoz mbuo nyei norm deic-bung faix nyei naaiv. Zepv jienv naaic daaih zoux doqc zoux cunh mienh maanh baeqc fingx, nzaeng deic-bung gunv jienv. Ninh mbuo gunv jienv la'buo mv se gorngv se gunv jienv mbuo aengx tengx mbuo mienh maanh baeqc fingx lorqc. La'buo gunv jienv se oix zoux doqc zoux cunh mienh maanh baeqc fingx hnangv. O, zoux gau nor deic-bung gengh se siouc kouv haic nyei. Norm ziangh hoc naaic, ndau norm deic-bung faix nyei naaic, mv maaih hungh diex mv baac maaih dauh m'jangc dorn, ziangh daaih hlo hlang nyei. Ninh cong-faix ninh daaih duqv maaih sai-diex njaaux se nyic ninh. Taux ziangh hoc hlo aqv, benx houh saeng aqv, ninh yaac haih se nyic henv nyei. Nor ziangh hoc naaic ninh muangx haiz se m'daaih nor deix siouc kouv, ngaih naaic nyieqc guoqv zoux doqc zoux cunh ninh mbuo nor ninh haiz ngaih mv duqv. Ninh oix mbuox naaiv norm deic-bung faix nyei naaiv, ziangh nor deic-bung haaix dauh houh saeng yiem go yiem fatv da'faanh mienh jangc mienh, haaix dauh oix daaih gapv doic, caangh laangh daaih mborqv naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng, zutc naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng cuotv naaic mbuo nor deic-bung mingh nor. O, mienh hiuv duqv aqv. M'daaih haaix dauh yaac m'daaih nzorng naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng. Haaix dauh yaac m'daaih oix daaih gapv zunv doic naaic. Daaih camv nyei lorqc, daaih gunv daaih gunv camv, gunv zoux gunv camv. La'buo daaih gau la'buo gengh se camv deix aqv. La'buo yaac m'daaih dongh ndaangc wuov dauh mienh jangc dorn wuov naaic, la'buo lomh nzoih mienh gapv doic camv deix, la'buo se bun daaih mienh jangc dorn naaic zoux baengh ziouv, dorh baeng maaih wuov nzunc naaiv. Nor m'siangx naaic se mienh camv daaih se m'daaih benx zuqc ndo wuov nyei baeng-maaz nduov ndui wuov camv gau loh. Ndaangc dauh mienh jangc dorn naaic duqv zoux jienv baengh ziouv, nanv jienv ninh nyei baeng-maaz mingh mborqv loh. Mingh lorz nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic mborqv aqv. Mv baac mingh mborqv mbu'ziex siangx zuqc yaac mborqv mv hingh. Weic naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic se gengh camv haic nyei. Nor nyieqc guoqv naaic la'buo nyei deic-bung jangh haic, mienh maaz zuangx haic, la'buo nyei hungh baeng yaac camv haic. La'buo nyei deic-bung hlo deic-bung jangh naaic la'buo deic-bung butv zoih, la'buo maaih cang. Norm ziangh hoc naaic se maaih jorng-zinx, maaih nzuqc ndaauv camv hnangv. Naaic hitv naaic mv gaengh longc congx naaic yietc gauh loz-hnoi naaic mv gaengh maaih congx. Naaic longc cang, longc nzuqc ndaauv, longc jorng-zinx naaiv haiz buonv. O, faix norm deic-bung naaiv dauh baeng ziouv naaic ninh dorh jienv ninh nyei baeng mingh mborqv ndongc haaix mborqv mv hingh wuov deix. Mborqv mbu'ziex nzutc zungv suei hnangv. Zoux gau naaic ndau norm deic-bung faix nyei norm deic-bung naaic maaih dauh mienh jangc dorn naaic ninh mingh wuov ndiev koiv naaic mingh dorh jienv mungz mingh mborqv mbiauz. M'hnoi naaic ninh mingh mborqv dauh mungz, wuov haiz tor mungz haiz hiev nyei. Ninh hnamv daaih nyei haiz duqv dauh mbiauz hlo nyei mbac nor. Baeng ninh nyei mungz cuotv daaih dorh buoz mingh zorqv mbiauz nor. Yo, naaic se daaih gorn yietc zungv nzuqc ndaauv, mv baac yaac mv maaih jouh nyei. duqv zung nzuqc ndaauv naaic, buatc yietc kuaaiv hieqv, yietc kuaaiv hieqv mangc longx se buatc zung nzuqc ndaauv. Mv baac ninh hnamv daaih mv lamh longc caux haaix nyungc lorqc, naaic yaac mv maaih nzuqc jouh aqv. Ninh cingx daaih zorqv zoi wuov ndiev kuaaiv gu'nyuoz zoi go nyei. Ninh yaac aengx dorh jienv ninh nyei mungz mingh ganh mborqv norm dorngx aqv. Yaac ganh mborqv norm dorngx yaac mv zeiz mborqv ninh zoi nzuqc wuov norm dorngx lorqc. Ninh yaac aengx haiz mborqv zuqc mbiauz nyei loh. Tor jienv ninh nyei mbungx, mungz hiev hiev nyei cuotv. Yie muangx daaih naaiv nyungc duqv dauh mbiauz hlo nyei mbaac nor. Tor jienv cuotv daaih mangc aqv, yaac daaih buatc dongh ndaangc wuov zung nzuqc wuov hnangv. Ninh gorngv, Aav, ninh gengh jiex ndau mborqv zuqc zung nzuqc hnangv laeh. Ninh aengx zorqv zung nzuqc naaic zoi wuov ndiev ganh norm dorngx mingh. Mv nzunc siangx ninh zoi gauh go camv nyei. Ninh aengx dorh jienv ninh nyei mungz mingh mborqv aqv. O, jiex maengx bung aengx mborqv njiec maengx bung mingh. Tor mungz yaac m'daaih aengx haiz ndongc haaix nyei hiev. Ninh hnamv daaih mv nzunc siangx nyungc ndongc haaix mv gunv gengh duqv mbiauz nyei lorqc. Wuov zung nzuqc wuov ninh zoi go haic, zoi ganh norm dorngx hnangv. Ndongc haaix mv gunv haih duqv dauh mbiauz hlo nyei nor. Daaih maaih maac tor jienv ninh nyei mungz cuotv daaih. O, mangc longx aeqv, daaih aengx dongh daaih ndaangc wuov zung nzuqc hnangv. Ninh hnamv daaih, Viv naaiv nyungc maaih deix haaix nyungc guaix qauv nyei nziex naaiv fin jaa bun daaih mv bei naaiv se i buo nzunc nyei ninh zorqv zoi mv ndiev go nyei, zuqc yaac aengx bieqc ninh nyei mungz daaih hnangv. Aav hnoi naaic ninh hnamv hnamv ninh zuqc yaac mv mborqv mbiauz aqv. Ninh dorh jienv ninh zung nzuqc nzuonx daaih an jienv wuov biauv. O, duqv i buo hnoi aqv, dongh ndau dauh la'buo nyinh nor deic-bung faix nyei naaic dauh baeng-ziouv dorh jienv ninh nyei baeng naaic mingh mborqv gau wuov nyieqc guoqv nyei hungh baeng mborqv mv hingh. La'buo daaih suei mingh, la'buo zuqc biaux maah. Biaux jienv gan naaic gemh mingh hnangv, mingh gau naaic bieqc mbuo nyei laangz mingh. Bieqc zuqc m'biauv mienh dauh dorn naaic mingh. Ninh mbuo cieqv buatc zung nzuqc, viv zung nzuqc naaic gengh se njang njang nyei, buatc njiemv njiemv nyei ndongc haaix nyei baeqc. Mv baac yaac mv maaih nzuqc jouh. La'buo zorqv daaih mangc mangc hnangv, la'buo yaac m'daaih aengx an jienv wuov zuqc yaac mv longc. Mv nzunc siangx aqv, la'buo bueix muonz biauv mienh naaic. M'biauv mienh naaic se korv-lienh deix m'dauh baeng-ziouv jauv m'deix baeng nyei, ninh yaac zouv lai-hnaangx bun nyanc. Nyanc biouv lai-hnaangx aeqv, bueix muonz naaic nor, nqa'haav hnoi la'buo yaac aengx lorz jauv mingh aqv. Ninh mbuo mingh gau se lauh nyei, la'buo aengx lorz duqv baeng-maaz camv nyei daaih gapv doic, gapv zunh doic nzengc, la'buo aengx mingh mborqv siangx loh. Mborqv da'nyeic siangx aeqv, mborqv bieqc naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng. Ndongc haaix yaac mborqv mv hingh, ndongc haaix yaac mborqv mv bieqc. Mborqv gau daaih aengx la'buo ganh suei hnangv. La'buo yaac aengx lorz jauv biaux aqv. Biaux jienv gan naaic gemh mingh. Mingh gau taux huaav gemh mbu'ndongx naaic buatc gu'nguaaic ndiangx-nquaah naaic se maaih deix eix leiz njiemv njiemv wuov, njang njang wuov, aengx daaih naaic hnangv wuov ndau wuov haaix nyungc nor, aengx daaih ninh yaac mangc daaih njang njang lorz lorngx wuov. Dauh baeng-ziouv naaic ninh cingx daaih mingh mangc longx nyei. Mangc buatc maaih zung nzuqc jouh, yaac mv maaih nzuqc, maaih nzuqc jouh nyei, maaih nzuqc jouh ganh hnangv. An jienv naaic gu'nguaaic ndiangx-nquaah, fapv jienv naaic gu'nguaaic. Ninh cingx daaih nyorng gan naaic ndiangx faaux mingh zorqv zung nzuqc jouh daaih. Ninh jangx zuqc ndaangc wuov ninh mingh taux wuov biauv mienh wuov, maaih nzuqc hnangv mv maaih jouh. Ih hnoi ninh yaac zorqv duqv nzuqc jouh hnangv yaac mv maaih nzuqc. Mv baac naaic daaih buatc fih hnangv baeqc fih hnangv njiemv njiemv wuov. Ninh cingx daaih dorh jienv mv zung nzuqc jouh naaiv daaih taux mv huaav mv huo mienh naaiv. Ninh dorh bun taux mienh jangc dorn, heuc mv deix mienh jangc dorn zorqv wuov zung nzuqc wuov daaih seix, zaengx gauh horpc mv zung nzuqc jouh mv horpc nor. Zorqv daaih zaengx aeqv, yaac gengh se daaih horpc gau aqv. M'daaih mv huonv pien yaac aax nyei. Ninh cingx daaih dorh jienv mv zung nzuqc aqv, ninh yaac aengx yiem naaic camv hnoi nyei, lorz ninh nyei baeng ziex dorngx nyei daaih gapv doic nzengc mingh, gapv zunh nzengc mingh. La'buo mbenc zorng-siqc haaix nyungc gaux nyei oc, mbenc cang mbenc nzuqc, mbenc jorng-zinx haaix nyungc gaux nzoih nyei. Ninh zorqv ninh zung nzuqc naaic nzioux laaix nyei daaih. M'daaih biauv-ziouv naaic ninh se hnamv daaih naaiv sa'baav fin-jaa nzuqc, m'daaih oix bun ninh mbuo daaih tengx ninh mbuo mborqv naaiv norm deic-bung, mborqv naaic m'daaih nyiec guoqv nyei baeng maaz suei nor. Ninh daaih gorngv heuc m'zung nzuqc naaic jiu bun dauh baeng-ziouv ganh siou, dorh mingh mborqv zaamc aqv nor. M'daaih baeng-ziouv naaic ninh yaac zorqv m'zung nzuqc daaih nzioux laaix nyei. Ninh zorqv ninh nyei baeng maaz daaih gapv zunh. Mv nzunc siangx ninh zorng-mbetc gaux nyei nzoih nyei liuz aeqv, aengx dorh jienv ninh nyei baeng maaz mingh mborqv nyiec guoqv nyei baeng aqv loh. Mv nzunc siangx se gengh mborqv gengh se mborqv taux haaix ndau hingh taux haaix ndau. Mborqv taux haaix ndau naaic nyiec guoqv nyei baeng maaz suei taux haaix ndau, biaux taux haaix ndau. Ninh daaih dorh jienv ninh nyei baeng daaih zutc oc, yietc bitc mborqv yietc bitc zutc. Zutc gau nyiec guoqv nyei baeng aeqv, suei gengh se daaih biaux liuz nzengc aqv. Mv gaamv maaih yietc dauh yiem mbuo nyei norm deic-bung faix nyei naaiv aqv. Yietc kaaix daaih biaux nzuonx mbuo nyei deic-bung nzengc nyei loh. Norm ziangh hoc aeqv se mborqv duqv nyiec guoqv nyei baeng maaz cuotv mingh. Mv dauh baeng-ziouv naaiv ninh cingx daaih duqv naaic mienh maanh baeqc fingx bun ninh zoux jienv hungh diex, gunv jienv norm deic-bung naaic, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. Maaih hnoi ninh yaac gih jienv nzangv, nzaeng jienv nzangv naaic, bieqc wuov ndiev wuov norm njang wuov mingh nziaauc saau nziaauc. O, bieqc taux naaic njang mbu'ndongx aeqv, buatc maaih dauh doqc naaic yiem naaic cuotv naaic daaih, nguai yaangh nyei ndeng jaang cuotv daaih, ndeng nqorngv cuotv naaic daaih gorngv waac, O, hungh diex aac, meih se duqv yie mbuo nyei naaiv kuaaiv luangh hungh, bun meih gaav duqv zung nzuqc nor mingh mborqv deic-bung, mingh mborqv zaamc. Ih zanc norm ziangh hoc aeqv, meih mborqv duqv zaamc, zuqc duqv nyiec guoqv nyei baeng maaz cuotv mi'aqv. Meih nyei deic-bung zungv baengh dingc njien-youh baengh orn aqv. Taux ziangh hoc meih oix zuqc jauv m'zung nzuqc naaic bun kuaaiv luangh hungh aqv loh nor. M'dauh hungh diex cingx daaih gorngv, O, laengz zingh. Laengz zingh kuaaiv luangh hungh aeqv, heuc longx bun duqv ninh gaav duqv zung nzuqc daaih mingh mborqv duqv zaamc. Ninh laengz zingh camv haic nyei nor. Ninh cingx daaih jaiv ninh zung nzuqc daaih cunh njiec daaih bun m'dauh doqc nor. Cunh njiec m'dauh doqc daaih muangx nza'baeng ndongc haaix nyei siepv. Yietc siangx ngaatc jienv zung nzuqc, ndaam jienv zung nzuqc, youh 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 nyei daaih ziemh jienv njiec naaic ga'ndiev kuaaiv ndoqv nyei. Yiem naaic daaih se m'dauh hungh diex naaiv, ninh gunv duqv nor deic-bung baengh dingc la'haaix nyei lauh oc. Mienh maanh baeqc fingx duqv njien-youh baengh orn ndongc haaix nyei lauh. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv sen fing suiv fing nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih dauh hungh diex gunv njiec norm deic-bung se baengh dingc nyei, mienh maanh baeqc fingx duqv njien-youh baengh orn nyei. Mv dauh hungh diex naaiv ninh maaih dauh sieqv, taux ziangh hoc duqv 17 18 hnyangx aqv. Taux ziangh hoc longc nqox aqv lorqc. Ninh cingx daaih mbuonx ndau naaic norm deic-bung nyei dorn, houh saeng dorn naaic lomh nzoih daaih naaic, bun ninh mangc, bun ninh nyei sieqv ginv. O, ninh oix ginv duqv dauh laangh ndongc haaix nyei horqc heuc nyei hoc aqv. Naaic yietc norm deic-bung nyei mienh, houh saeng dorn daaih nzoih nzengc nyei loh. Ninh daaih ginv duqv yietc dauh horqc ninh nyei heuc. Ninh nyei sieqv zungv yaac m'daaih mv oix yietc dauh nyei. Zoux gau naaic yietc jauv maaih i dauh houh saeng dorn, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei hlo hlang, m'daaih fih hnangv hlo fih hnangv henv naaiv yietc jauv daaih taux naaic daaih. M'daaih hungh diex cingx daaih naaic gaax, Mbuo nyei mbuox heuc haaix naaiv nor? Maaih dauh naaic gorngv se, O, ninh nyei mbuox heuc Sen Fing. Ninh gunv njiec naaiv ndau-touv nyei nyungc horngh gaengh gueiv, gunv njiec ndau mbu'zorng ndau mbaengx buoqv naaic. Norqc nauz naang naaic mbuo gorngv se yiem njiec naaiv gemh zaangc nyei, yiem naaiv mbu'zorng nyei ga'naaiv naaic ninh daaih gunv aqv. Maaih dauh yaac gorngv se, O, ninh heuc Suiv Fing. Ninh yiem wuov ndiev kuaaiv, ninh gunv njiec kuaaiv nyei dorngx, kuaaiv nyei ga'naaiv naaic m'buoqv mbiauz, ndau wuov doqc. Yiem naaic kuaaiv nyei ga'naaiv naaic ninh daaih gunv nzoih aqv. Qaa nyungc horngh naaic ninh daaih gunv nzoih loh, ninh gunv njiec yiem naaic kuaaiv nor. M'dauh hungh diex naaic cingx daaih gorngv, Nyungc mbuo i dauh nyei qauv jorqc hnangv haaix nor? Mbuo maaih haaix nyungc qauv jorqc hlang nyei fai se gorngv yie muangx gaax nor. O, dauh Suiv Fing naaic haiz dauh hungh diex hnangv naaic gorngv aqv. Ninh ko loqv souv jiex wuov ndau gaengh ko ndau naaic mingh zoux ninh nyei faatv douc maah, zoux bun dauh hungh diex jauv dauh hungh sieqv naaic mangc. Longc ninh nyei faatv douc zoux, daaih zoux mbuo, zoux domh mbuo domh nziaaux daaih, zoux wuom buangh jienv daaih wuov, wuom daaih mienz mienz nyei yiemx buangh jienv yiemx jienv naaic deic-bung daaih aqv. Dauh hungh diex gorngv, Nyungc hnangv naaic duqv aqv, mv dungx ba'laqc zoux nor deix seix cung aqv, dangh yiemx zuqc mienh maanh baeqc fingx, gauh zuqc mienh maanh baeqc fingx waaic mv benx nor. Ninh cingx daaih dingh mingh. Maaih dauh Sen Fing naaic ninh yaac zuov dauh Suiv Fing zoux baac aqv. Dauh Sen Fing naaic cingx daaih cuotv daaih zoux ninh nyei qauv jorqc bun dauh hungh diex mangc. Ninh zoux ninh nyei faatv douc daaih aqv, ninh daaih zoux ndau buoqv zorng jiex zorng naaic, zorqv mv norm suiv jiex wuov ngaanc, zorqv wuov ngaanc nor suiv jiex wuov ngaanc hnangv nor zoux yaac m'daaih duqv. Zoux ziex norm jiex zorng daaih hlang jienv faaux. Gunv zoux oix hnangv nor hlang yaac m'daaih zoux duqv hlang faaux nzengc hnangv. Oix zoux hnangv nor hlo yaac m'daaih zoux duqv hlang hlo faaux nzengc hnangv buoqv jiex zorng naaic. O, dauh hungh diex ninh buatc naaic se m'deix i dauh houh saeng naaic m'daaih fih hnangv maaih qauv jorqc, m'daaih maaih qaqv fih hnangv henv, qauv jorqc fih hnangv hlang. Ninh gorngv se naaic mv hiuv duqv haaix dauh oix ginv duqv haaix dauh daaih longc ninh nyei sieqv aqv. Naaic haaix dauh zungv daaih duqv nyei lorqc. I dauh zungv daaih fih hnangv mienh guai mienh, cong-mengh nyei mienh, lomh nzoih zungv daaih fin nyei mienh hnangv. Longc haaix dauh zungv yietc duqv nyei hnangv, mv baac ninh mv hiuv duqv ginv haaix dauh nor. M'dauh Suiv Fing se daaih gorngv heuc m'dauh hungh diex naaic bun ninh mbuo i dauh mborqv yietc zaapc jaax. Haaix dauh hingh aeqv, longc ninh nyei sieqv m'daaih horc aqv nor. M'dauh hungh diex gorngv, Mv duqv hnangv naaic aac. Mbuo mborqv jaax nor aeqv, aav dangh gauh zuqc nyei mienh maanh baeqc fingx nyei ngongh maaz saeng-kuv daic nzengc hnangv nor deix zoux. Gauh zuqc nyei mienh maanh baeqc fingx daic la'haaix hnangv nor deix zoux. Norm ziangh hoc naaiv yie gorngv hnangv nor, njang ndorm mbuo haaix dauh daaih duqv ndaangc, dorh duqv yie gorngv deix ga'naaiv taux ndaangc nor, nyei duqv longc nyei sieqv aqv nor. Njang hnoi mbuo haaix dauh daaih duqv ndaangc, dorh duqv 100 ndun mbiauh mbiunc hueiv, 100 norm njuov, yietc dauh zangx aeqv, maaih nduoh norm nyaah ngau, yietc norm jiez gorngv diex maaih nduoh norm jioux, yietc dauh maaz naaic maaih nduoh nyungc bi. Hnangv naaic daaih duqv yaac haaix dauh taux ndaangc daaih duqv longc nyei sieqv aqv nor. O, m'buoqv ga'naaiv naaic daaih Sen Fing ninh ganh gunv njiec nyei ga'naaiv hnangv. Ninh oix longc haaix zanc ninh daaih duqv haaix zanc hnangv maah. Liuz aeqv, gorngv baac naaic Sen Fing Suiv Fing yietc nzuonx loh. nzuonx mingh mbenc mv maaih sen fing dauh ninh yaac se daaih maaih ziangx aqv, m'buoqv ga'naaiv ninh nyei hnangv ninh yaac mv nzauh heix. Maaih suiv fing wuov dauh wuov ninh gunv njiec kuaaiv ndoqv nyei ga'naaiv. Naaic se ninh mv gunv zuqc zangx, jai maaz m'buoqv naaic ninh gunv zuqc ninh daaih lorz mv duqv. Bun ninh nyei baengh maaz mingh haaix ndau, hnangv haaix nor lorz gormx nzengc yaac lorz mv duqv nyei. Taux njang ndorm maiv, o, dauh sen fing yietc nziouv dorh jienv deix ga'naaiv daaih taux daaih, dorh jienv ziex faang jiem, ziex faang nyaanh gan jienv daaih, daaih taux daaih bun jienv dauh hungh diex. Dauh hungh diex gorngv, O, meih nyungc zien zeiz nyei laangh aqv. Yie gorngv haaix nyungc aqv, meih gengh lorz duqv haaix nyungc. Meih yaac daaih nziouv jiex wuov dauh aqv naaic daaih. Meih daaih zeiz nyei laangh aqv, mv nzunc siangx aqv se dorh nyei sieqv mingh longc jienv, meih oix zuqc goux longx oc. Meih mv dungx bun ninh kuei, goux longx ninh nyei oc nor. Dauh sen fing naaic se gorngv, O, heuc ninh nyei dauh hungh die naaic mv dungx nzauh heix. Ninh nyei auv ninh se haamh jiex hnangv, ninh mv bun kuei nor. Gorngv baac ninh dorh jienv dauh hungh sieqv gan jienv ninh mingh loh, faaux jiex jiex zorng mingh ninh nyei dorngx wuov mingh yiem aqv. O, a'dangh mv lauh camv maiv dauh suiv fing cingx daaih taux nqa'haav. Dauh suiv fing aqv, yaac lorz mv duqv naaic dauh hungh diex gorngv buoqv ga'naaiv lorqc. Ninh hnangv nor lorz zungv lorz mv duqv, ninh ganh lorz duqv ziex nyungc ga'ndiev kuaaiv ndoqv nyei ga'naaiv camv nyei daaih. Ninh gorngv se, O, ninh lorz duqv m'buoqv ga'naaiv camv haic nyei, ziqc zinh haic nyei. Heuc dauh hungh diex bun ninh nyei sieqv ninh longc aqv nor. Dauh hungh diex naaic ninh gorngv, O, zaih nyei loh. Nyei sieqv aeqv, sen fing taux ndaangc ninh zungv dorh jienv nyei sieqv mingh mi'aqv. Yie bungx nyei sieqv bun sen fing mi'aqv. Meih taux nqa'haav naaiv meih daaih mv zuqc gorngv aqv, meih ganh daaux nzuonx aqv nor. Dauh suiv fing ninh gorngv se, O, ninh taux nqa'haav mv baac aeqv, ninh dorh ga'ndiev kuaaiv ndoqv nyei ga'naaiv daaih camv haic nyei, gauh ziqc zinh jiex heuc mv dauh hungh diex siou ninh nyei sieqv nzuonx daaih bun ninh longc nor. Hungh diex gorngv, O, meih naaic fu gorngv hnangv naaic laeh. Meih taux nqa'haav naaic zaih diqv dien hnangv zungv daaih suei mi'aqv. Meih fungc hnangv nor deix gorngv nor. Dauh suiv fing daaih mbuoqc mv duqv. Ninh daaih gorngv se ninh oix mborqv donx lov longx nyei wuov dauh sen fing suei mingh. Ninh oix zorqv taux duqv wuov dauh hungh sieqv nzuonx daaih bun ninh longc jienv cingx daaih hnangv nor. Gorngv baac ninh daaih zoux ninh nyei faatv douc, zoux naaic domh mbuo domh nziaaux daaih, zoux naaic kuaaiv nyei wuom, ndaaih nyei wuom buangv jienv daaih, wuov nyiemz jienv naaiv deic-bung daaih. Yiemx gengh se yiemx gau mienh maanc baeqc fingx nyei ngongh maaz saeng-kuv daic nzengc aqv. Mv dauh sen fing ninh buatc hnangv naaic, ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv douc zoux. Naaic dauh suiv fing zoux wuom yiemx taux haaix ndau aeqv, sen fing yaac zoux jiex zorng hlang mbiaangx haaix ndau. Dauh suiv fing daaih ndongc haaix nyei yaac m'daaih noic mv duqv dauh sen fing. Yietc binc mborqv dauh sen fing yietc binc bun ninh nyei baengh maaz bungx la'bieiv njang gan naaic zorng njiec. Mborqv dauh suiv fing nyei baengh maaz yiem naaic ga'ndiev koiv, yiem ga'ndiev wuom aqv. La'bieiv njiec mingh zong domc la'buo nyei m'buoqv doqc, m'buoqv ndau wuov mbiauz la'haiz m'daaih daic camv gau aqv. Dauh suiv fing naaic ndongc haaix mborqv mborqv mv hingh dauh sen fing, ninh yaac zuqc mun yaac loh. Mv nzunc siangx ninh se daaih suei yaac guangc buoz-zaux nzuonx wuov ndiev ninh nyei kuaaiv mingh yiem. Mv baac yiem naaic daaih ninh daaih maaih win-jaa, ninh daaih an jienv heuc ninh daaih mv guangc buoz-zaux. Yietc hnyangx naaiv taux hmz luoqc hlaax naaiv ninh daaih oix zoux wuom daaih buangv, zoux wuom-loqc daaih guaatv, zoux domh nziaaux daaih buonc, zoux wuom-loqc guaatv ndau mbaang la'haaix nyungc horngh. Cingx daaih gorngv hiaangx dong naaiv mbuo nyei, mbuo yiem nyei deic-bung dorngx naaiv mbuo nyei mv jiex hlang mv kang naaiv haaix zanc mv baac yaac daaih zuqc domh mbiungc daaih liemh. cingx daaih nduov zuqc ndau mbaang nyungc horngh, opv mienh, opv saeng-kuv, opv sen camv nyungc horngh. Maaih wuov ndiev aiv wuov wuonc wuov m'daaih zuqc naaic kuaaiv nyei wuom buangv daaih yiemx, yiemx mienh maanh baeqc fingx nyei biauv, yiemx naaic ngongh maaz saeng-kuv, yiemx mienh maanh baeqc fingx nyei sen camv nyungc horngh waaic camv haic nor. Daaih yietc hiaangx naaiv ninh daaih zoux siangx hnangv naaic. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh gouv naaiv gorngv taux nqox nyei auv-dorn yaac zoux kuei nqox ganh nyei sieqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh m'jangc mienh longc jienv auv, mv lauh camv ninh yaac yungz duqv dauh sieqv daaih. Dorh jienv mv dauh sieqv jaa-jangv hlo deix dien, ninh nyei auv yaac daic nziouv nyei. Zengc njiec ninh ganh dorh jienv mv dauh sieqv yiem gau se yaac, mv dauh sieqv yaac hlo deix aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh yaac aengx mingh longc duqv dauh auv-dorn. Mv dauh auv-dorn naaic yaac zuqc aengx mingh longc gauh nqox yungz duqv dauh sieqv daaih. Mv dauh sieqv se daaih gan jienv ninh daaih naaic longc yiem mv dauh nqox nyei biauv. Longc jienv naaic mv dauh nqox za'gengh mv lauh camv, mv dauh nqox ganh yaac aengx daic nyei loh. Ninh hitv se maaih ninh nyei auv-dorn jauv jienv ninh nyei auv-dorn nyei sieqv, jauv jienv ninh ganh nyei sieqv ganh nyei naaic hnangv. O, dauh auv-dorn naaic, la'buo i sieqv maac nyei hnyouv gengh cunv gau aqv. Haaix zanc mv baac daaih kungx nor deix oix zoux kuei jienv ninh nqox nyei sieqv hnangv. Lungh hnoi naaic daaih maaih haaix nyungc gong, ninh mbuo daaih ih kaaix bun ninh nqox nyei sieqv ganh zoux. Maaih ninh nyei sieqv naaic ninh daaih hiuv duqv yiem ndau nziaauc. Mingh gaeqv zaangh, mingh gaatv miev, mingh zuangx lai, mingh zoux liangx naaic, haaix nyungc miqv haaix nyungc gong daaih bun ninh nyei nqox nyei sieqv ganh zoux hnangv. Zoux gau aeqv, gengh se nyutc pui gau hmien, daaih huaatv jieqv buoz-zaux daaih miv miuc wuov hnangv. Zoux gau gong kouv daaih mienh daaih jaiv jaeqc wuov daaih mv benx haaix nyungc sieqv yietc deix nyei. Maaih ninh ganh nyei sieqv naaic, ninh daaih hnoi-hnoi bun yiem biauv nziaauc, yaac duqv nyanc hopv longx, yaac duqv zuqv lui-houx longx aqv. Buoz-zaux hmien haaix ndau daaih mbopv baeqc wuov hnangv. O, hiuv duqv henc yiem henc nyanc hnangv. Zoux gau maaih hnoi naaic, dauh ninh nyei nqox nyei sieqv naaic, mingh zoux gong, mingh gaeqv zaangh nzuonx, nyiex zaangh nzuonx taux biauv, gaeqv duqv zaangh camv nyei, ndui jienv ndau ndongc haaix nyei camv. Dauh auv naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox nyei sieqv, O, naaic meih gaeqv gau zaangh zungv duqv camv deix aqv. Ih hnoi meih jauv jienv meih nyei nziex. Ninh nqox nyei sieqv naaic zoux dorc, ninh ganh nyei sieqv naaic zoux nziex ni. Mbuo i muoz sieqv mingh wuov ndiev suang naaic mingh ndaamv mbiauh nzung dorh nzuonx daaih zouv nyanc mv maaih lai nor. I muoz sieqv mingh aeqv, haaix dauh ndaamv duqv camv dorh nzuonx daaih nor, yie bun siang-lui-houx nor. Mbuox deix i muoz sieqv se mingh ndaamv mbiauh nzung maah. Ninh daaih mbuox ziangx ninh nyei sieqv nyei lorqc a'deix aeqv, zuov ninh dorc dauh ndaamv duqv camv nor, heuc ninh nziex naaic nduov ninh nyei dorc. Mv jangx zuqc hitv naaiv ninh daaih dox ninh nyei dorc nyei mbiauh nzung dorh nzuonx, dox jiex ninh nyei nding mingh an jienv ninh dorh nzuonx aeqv, guai, wuov norm hoc wuov ninh dorc mv maaih mbiauz, ninh dorc suei nor, daaih gorngv ziangx mbuox ninh nyei sieqv hnangv naaic. Mingh taux ndiev suang mingh ndaamv mbiauz aeqv, ninh nyei nziex dauh daaih lueic daic lueic zuangx hiuv duqv zueiz jienv ndau mbaengx-zorng nziaauc hnangv, daaih lueic mv mingh ndaamv mbiauz. Ninh nyei dorc ganh mingh se ndaamv gau mbiauz duqv camv nyei, zaangh duqv yietc ndaamv-nding wuov hoc aqv. Ninh nziex ziouc gorngv nduov loh, Dorc aac, meih zorqv gau mbiauz meih nyei mba'biei naaic guoqv nie camv haic nyei. Laih hopv haic mv benx mangc, meih ganh njiec ndau suang mingh nzaaux nzengc deix nie nor. Nduov ninh nyei dorc an jienv nding ndau, ga'nyiec suangx hlen naaiv ninh njiec ga'ndiev suang mingh nzaaux mba'bi maah. Ninh nzienx daaih ciaux ciau yietc siangx zorqv ninh dorc nyei mbiauz, dox jiex ninh nyei mbiauz nding nzengc daaih, daaih baeng zaqc dorh jienv nzuonx nor loh, nzuonx taux biauv daaih, gorngv mbuox ninh nyei aa maa ninh zorqv duqv mbiauz camv haic nor. Ninh maa gorngv, Ov, naaic ninh sieqv geh jienh haic, zorqv duqv mbiauz camv haic nyei. Mv nyungc se ninh bun siang-lui-houx ninh sieqv aqv nor. Nor hoc aeqv, ninh dorc nzaaux duqv mba'bi cuotv daaih, mangc mv buatc ninh nyei mbiauz nzengc nyei loh, cingx daaih zueiz jienv naaic nyiemv. Nyiemv gau aeqv, maaih dauh fin-jaa ong cuotv daaih, Naaic gaax sieqv aac, meih zoux haaix nyungc nyiemv? Dauh sieqv gorngv, Ov, ninh zorqv gau mbiauz aeqv, ninh nziex dox ninh nyei nzengc aqv, ninh mv maaih aqv nor. Dauh fin-jaa ong gorngv, Mv benx haaix nyungc, meih mv dungx nzauh heix, mv faanh nyiemv aqv. Ndau naaic ninh dox gau mv baac maaih naaic mbiauz nding naaic maaih dauh mbiauz nzung yiem jienv naaic ninh dox mv nzengc. M'daaih mbiauz nzung naaic se maaih dorh nzuonx mingh an jienv biauv meih nyei wuom-tongv, bungx jienv naaic wuom-tongv uix oc. Lungh donx naaiv meih zorqv nyanc hnaangx naaic meih liouh deix dorh mingh uix. Meih nyanc deix meih liouh deix dorh uix m'daaih mbiauz nzung nor. Ninh muangx jienv dauh fin-jaa ong nyei waac, dorh jienv dauh mbiauz nzung naaiv nzuonx daaih an jienv jiex biauv wuom-tongv naaiv uix. Lungh donx nyanc hnaangx ninh nyanc deix nor setv mueiz wuov yienh aeqv, ninh liouh ndaamv-yienh daaih dorh jienv mingh uix dauh mbiauz nzung. Mingh taux ninh baan hnaangx naaic njiec naaic ga'ndiev wuom-tongv mingh, ninh mbaaix mbaaix buo siangx buoqc-zaangv nor, dauh mbiauz se daaih cuotv naaic daaih nyanc. Ov, zoux gau aeqv, ninh nyei nziex wuov dauh se daaih bingx jienv cienh mangc, buatc ninh nyei dorc daaih hnoi-hnoi dorh hnaangx mingh uix dauh mbiauz nzung hnangv. Ninh nziex cingx daaih bingx jienv gorngv mbuox ninh nyei maa, ninh nyei maa cingx daaih hnoi se gorngv nduov heuc ninh nyei dorc mingh mangc ngongh. Mingh mangc ngongh aeqv, oix zuqc mingh go nyei oc. Ih hnoi naaiv meih mv dungx bungx ndau fatv. Bungx ngongh ndau fatv hitv deix nyanc zuqc ndau laangz mienh nyei mbiauh nor. Nduov dauh sieqv hlo naaic mingh bungx ngongh huaav zorng ndongc haaix nyei go. La'buo i siec maac yiem biauv aeqv, daaih aengx dorh hnaangx mingh uix dauh mbiauz, aengx zuotc jienv mbaaix buo siangx buoqc-zaangv nduov dauh mbiauz cuotv daaih. Ninh mbuo i siec maac zorqv dauh mbiauz mingh buov nyanc aqv. Zengc deix mbiauh mbungv guangc jienv ndau daaih nzaaux hlen. Dauh sieqv mingh mangc gau ngongh nzuonx daaih, nyanc lungh donx nyanc hnaangx aeqv, dorh hnaangx mingh uix ninh nyei mbiauz. Hnangv haaix nor mbaaix buoqc-zaangv yaac heuc mv duqv mbiauz cuotv aqv loh. Ninh haiz korv-lienh hnyouv mun yaac aengx nyiemv aqv. Fin-jaa ong cingx daaih aengx cuotv daaih naaic, naaic gaax ninh zoux haaix nyungc nyiemv. Ninh gorngv ninh nyei mbiauz aeqv, ninh mingh mangc gau ngongh lorz mv buatc ninh nyei mbiauz aqv. Fin-jaa ong gorngv naaic, Meih nyei nziex mbuo i siec maac nyanc aqv loh, mv maaih aqv. Mv baac aeqv, zengc deix mbiauh mbungv biauv ndau wuov daaih nzaaux gorn naaic, meih mingh zorqv deix mbiauh mbungv naaic daaih taan zoux biv deix daaih dorh mingh biopv jienv meih nyei cou-caa naaic. Yietc deix biopv norm cou-caa gorn, biv deix biopv biv norm cou-caa gorn nor. Ninh yaac aengx muangx jienv mv dauh fin-jaa ong nyei waac zoux jienv hnangv naaic aqv. Zoux ga'naaiv mv lauh camv maiv ov, haiz ndau ninh nyei nziex mbuo ga'se ndau naaic hungh diex, dauh hungh diex naaic lunx nyei hnangv, duqv 120 lengh hnyangx hoc hnangv, mv gaengh longc auv lorqc. Ninh koi hei koi horngc daaih bun mienh mingh naaic cangx gaa cangx heix, mingh naaic tiux uv. Ninh oix ginv dauh auv. Mangc gaax naaic ndau wuov yiem go yiem fatv nyei mienh sieqv mienh sieqv, taux ziangh hoc sieqv dorn naaic mv gaengh maaih nqox nyei sieqv wuov, mingh gapv doic buangh doic yiem naaic, ninh oix ginv dauh daaih zoux hungh maac nor maah. Ninh nyei nziex mbuo i siec maac se mbenc ziangx siang-lui-houx zuqv jienv mingh aqv. Mv dauh sieqv naaiv ninh gorngv se ninh corc oix mingh nor, ninh nziex mbuo gorngv, Meih oix mingh? Meih oix mingh nor se meih mingh ginv nzengc wuov maengx siang cuqv naaic, meih ginv huih ganh yiem, cuqv ganh yiem, ginv nzengc nor meih duqv mingh aqv nor. O, ninh nziex mbuo daaih doqc daic doqc zuangx, zorqv yietc siang huih, zorqv yietc siang cuqv daaih dox gapv zunh doic daaih an jienv naaic. Heuc mv dauh sieqv ginv nor naaic hnangv nor ginv nzengc. Ginv ziex hnoi ziex muonz za'gengh mv nzengc maah. Liuz mv dauh sieqv naaiv ninh yaac aengx nyiemv aqv. Norm ziangh hoc ninh nziex mbuo daaih mingh nzengc nyei loh, mingh wuov ndiev hei mingh buangh hungh diex nzengc nyei. Ninh ganh aengx yiem naaic nyiemv nyiemv gau aqv. Fin-jaa ong cingx daaih cuotv daaih naaic, naaic gaax sieqv zoux haaix nyungc nyiemv nor. Ninh gorngv ninh oix mingh mangc hungh diex mv baac ninh nyei nziex mbuo zorqv naaic i siang huih cuqv daaih gapv zunh heuc ninh ginv liuz ninh cingx daaih duqv mingh nor. Ninh yaac mv haih ginv nzengc, ginv duqv nzengc nor naaic m'ndiev hungh diex nyei ziangh hoc m'daaih baac aqv nor. M'dauh fin-jaa ong cingx daaih zoux yietc bang norqc yiem biauv cuotv daaih naaic gan ninh ginv deix nduov wuov cuqv ganh yiem, huih ganh yiem. Yietc dangh gong hnangv ginv duqv nzengc nyei loh. Mv dauh sieqv yaac aengx nyiemv aqv. Fin-jaa ong aengx naaic gaax wuov sieqv zoux haaix nyungc nyiemv. Dauh sieqv gorngv wuov ninh haiz ginv duqv cuqv nzengc nyei, mv baac ninh yaac mv maaih lui-houx siang zuqv. Mingh wuov ndiev se yaac haiz nyaiv haic nyei nor. Fin-jaa ong gorngv mv benx haaix nyungc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv meih mingh witv wuov biauv, meih nyinh deix biv nor cou-caa, meih biopv deix biv deix mbiauh mbungv naaic cuotv daaih m'daaih duqv aqv nor. Dauh sieqv se yaac aengx muangx jienv fin-jaa ong nyei waac, mingh taux ninh nyei cou-caa naaic mingh witv deix biv nor cou-caa. O, witv cuotv daaih se yaac m'daaih benx dauh maaz, benx siang-lui-houx bun ninh zuqv jienv, benx siang-hei bun ninh daapc jienv. Ndongc haaix nyei siang, ndongc haaix nyei nzueic ov. Ninh ganh nyei hienh-fangx sin zaangc daaih tiuv yienc, buoz-zaux haaix ndau orv, ndopv daaih yaac naaiv deix muonc, hien yaac naaiv deix muonc, yaac naaiv deix baeqc, m'zing yaac naaiv deix njang, mba'bin daaih sung sung nyei gengh nzueic gau aqv. Mv nzunc siangx aeqv, ninh nyorng faaux maaz daaih daanx meih gih jienv maaz mingh aqv. Mingh taux ndiev ndaamv-jauv naaic maaih diuh suang nor. Ninh nyei maaz jiex suang aeqv, ninh yaac, ninh gauh zuqc jieqv ninh nyei hei ndortv naaic ga'ndiev suang mingh. Mv baac aeqv, ninh daaih zorqv mv duqv, ninh daaih lanv liv. Ziang zuqc wuov daapc jienv yietc jieqv gih jienv maaz mingh wuov ndiev hei hnangv. Doix jienv norm ziangh hoc naaic hungh diex za'gengh nqa'haav jiex diuh suang. Hungh diex gih jienv maaz jiex diuh suang aqv. Jiex taux naaic suang mbu'ndongx aqv, ninh nyei maaz ndongc haaix mv mingh aqv loh. Hnangv nor haeqv haeqv mv mingh, mborqv za'gengh mborqv mv mingh. Hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng meix njiec naaic ga'ndiev wuom mingh, ga'ndiev suang naaic mingh lom. Lom gau duqv jieqv hei cuotv daaih. Hungh diex buatc mv jieqv hei naaiv se yietc dauh sieqv nyei hei hnangv. O, m'jieqv hei yaac naaiv deix nzueic aqv. Liuz aeqv, dauh hungh diex naaic ninh hnamv daaih se m'jieqv hei naaic se daaih lungh zaangc oix bun ninh longc dauh sieqv. Haaix dauh sieqv nyei hei aeqv, daaih lungh zaangc oix bun ninh longc zoux auv aqv nor. Weic ninh taux naaic se ninh nyei maaz ndongc haaix zungv mv mingh ni. Ninh dorh jienv m'jieqv hei naaic mingh taux ndiev hei mingh, heuc m'buoqv mienh sieqv mienh, haaix dauh sieqv mv gaengh longc nqox wuov, daaih seix gaax mv laengc hei, mv jieqv hei naaiv horqc nor nyei, zoux ninh nyei auv, zoux hungh maac yiem naaiv deic-bung nor. Dongh wuov deix i siec maac aeqv, daaih caangh tiux caangh mingh seix. Hnangv nor seix yaac seix mv horc lorqc. Da'maanc baangx jienv guanh daaih da'maanc zotv ninh mbuo nyei zaux bieqc zunh daaih daapc mv horc. Yietc laangz sieqv yietc norm deic-bung nyei sieqv zuqc dauh zuqc dauh seix nzoih nzengc mingh oc. Mv maaih yietc dauh seix duqv horc, maaih deix yaac hlo haic, maaih deix yaac daapc mv bieqc. Zoux gau se taux mv dauh sieqv naaiv ninh yaac m'daaih mingh seix maah. Ninh nyei zaux naaic maaih bung yaac m'daaih daapc jienv wuov jieqv hei nyei liuz aeqv, mingh taux naaic ninh aengx zorqv hungh diex jieqv naaic daaih seix daapc m'daaih ziangh ziangh horc gau aqv. O, daaih mangc jienv naaic yietc laengz hei naaic, doix doix dongh dongh nyei nzueic gau mv fungc aqv. Hungh diex gengh hnamv jiex loh, ninh buatc mv dauh sieqv ziangh daaih nor deix nzueic aqv. Hungh diex daaih tiux mingh qam jienv. O, mv siangx aeqv, meih zoux nyei auv aqv. Hnangv naaiv deix gorngv liuz aeqv, ninh daaih dorh jienv mv dauh sieqv nzuonx jiex hungh nyei dorngx naaic mingh mbetc diuv daaih hopv buo hnoi buo muonz, zoux jienv hungh maac maah. Yiem jienv naaic daaih njien-youh baengh orn nyei lorqc. Maaih wuov deix i siec maac aeqv, la'buo gengh se haiz muic jieqv gau aqv. Mv baac mv haih fungc noic mv duqv zoux, mv haih fungc hnangv nor deix zoux aqv. Hungh diex longc jienv m'dauh sieqv naaic yiem gau mv lauh camv. M'dauh hungh diex cingx daaih dorh jienv ninh nyei auv nzuonx mingh, nzuonx nguaaic jaa nyei biauv mingh nziaauc nor. Nzuonx taux naaic biauv aeqv, ninh nyei maa daaih nduov dauh hungh diex yiem ndau biauv nziaauc. Ninh maa jauv ninh nyei sieqv naaic daaih nduov dauh hungh maac wuov, ninh nyei dauh nqox nyei sieqv hlo naaic, dorh jienv mingh wuov ndiev hun mingh nziaauc, mingh gaeqv lai nor, mingh gaeqv biouv nor. Nduov dauh sieqv mingh faaux ndiangx mingh gaeqv biouv maah. Dauh sieqv nyorng faaux ndiangx mingh gaeqv biouv, la'buo i siec maac nanv jienv bouh yiem ga'ndiev guaix ndiangx loh, porngv porngv nyei naaic guaix ndiangx-gorn. Dauh sieqv naaic ninh daaih mv hiuv lorqc, ninh naaic gaax ninh maa mbuo zoux haaix nyungc. Ninh maa mbuo gorngv, Wuov naaiv ndiangx-gorn nziouv camv haic nyei. Aa maa tengx meih mborqv nziouv hnangv, mv mborqv nziouv aeqv, hitv dangh nziouv nyorng faaux naaic gu'nguaaic mingh ngaatc meih nor. Ninh daaih sienx gau aqv, ninh maa mbuo aeqv, daaih hiuv duqv longc qaqv guaix ndiangx-gorn, guaix gau ndiangx mbaang. Dauh sieqv naaic cingx daaih ndorpc njiec ziangh zuqc daic mingh. Mv nzunc siangx naaiv ninh maa gorngv mbuox hungh diex, ninh sieqv mingh gaeqv gau biouv caaiv mbatc piatv ndorpc wuov ndau ndiangx daic nyei aqv. Ninh hitv naaic ninh dorc daic nyei aqv. Ninh nziex daaih zuqc longc hungh diex aqv nor. Heuc ninh sieqv fai naaic gan jienv hungh diex mingh yiem longc hungh diex ni. Hungh diex zuqc yaac daaih mv haih fungc nor zoux, zuqc daaih zuqc longc jienv ninh nyei nziex. Longc jienv ninh nyei nziex naaic se yiem jienv jiex naaic hungh dorngx zoux jienv hungh maac. Maaih ninh nyei dorc wuov dauh wuov se daic mingh aeqv, ninh yaac hnyouv mv nqaai. Ninh yaac cingx daaih benx nor norqc daaih, hnoi-hnoi nor deix ndaix mingh jiex hungh dorngx naaic mingh. Hnoi-hnoi ndaix yiem jienv naaic hungh diex nyei ga'hlen naaic heuc aqv. O, dauh hungh diex naaic haiz nor norqc heuc daaih se hnyouv mun, heuc daaih kungx muangx haic. Ninh cingx daaih naaic gaax nor norqc naaic zeiz ninh nyei auv nyei fai? Zeiz ninh nyei auv nor, ndaix bieqc ninh nyei la'mueiz mingh nor. Nor norqc yaac ndaix bieqc ninh nyei la'mueiz nyei. Mv nzunc siangx mv dauh hungh diex naaiv ninh haiz oix nor norqc, korv-lienh nor norqc haic, ninh hiuv duqv ninh nyei auv. Ninh cingx daaih zoux duqv nor norqc lungh nzueic nyei daaih zaangh jienv. Lungh hnoi daaih nor deix zorqv gaeng, zorqv haaix naaiv naaiv daaih uix nor norqc ndongc haaix nyei yaauc. Zoux gau naaic deix i siec maac, la'buo yaac hiuv duqv nor norqc naaic dongh wuov dauh sieqv hlo wuov. Nor norqc naaic lungh hnoi ninh daaih heuc doqc, heuc daaih hiemx doqc hiemx cunv deix i siec maac naaic. Heuc deix i siec maac naaic tengx ninh nyei nqox nzox lui-houx nor, zorqv mingh pui longx deix, pui longx wuov ndau lui-houx nyei daauh. Mv dungx dorh mingh pui wuov ndau laatc. Pui ndau laatc naaic aav dangh gauh ninh nqox nyei lui-houx huv la'haaix hiemx. Zoux gau hiemx gau deix i siec maac naaiv hiuv duqv nor norqc naaic se dongh wuov dauh sieqv hlo wuov. La'buo cingx daaih zorqv nor norqc daaih hiaangv nyanc mingh, zorqv norqc bi mingh biopv jienv wuov ndiev hun. Mv lauh camv aeqv, deix norqc bi naaic se yaac aengx cuotv i zungh ga'lingc ndiangx daaih. Lungh hnoi se deix i zungh ga'lingc ndiangx naaic cuotv nquaah cuotv norm daaih laangv nyei. Lungh hnoi lungh horngx naaic ninh nyei nqox daaih zorqv ndau wuov dorh mingh nyatv jienv deix i diuh ndiangx, buenx deix i diuh ndiangx naaic, buenx nor dorh naaic ndiux dorh. Zoux gau naaiv mv deix i sieqv maac hiuv duqv diuh ndiangx naaic se dongh wuov dauh sieqv hlo benx daaih nor. Deix i sieqv maac ziouc aengx zorqv deix i diuh ndiangx guaix mingh, dorh mingh zoux doix dapc doix. O, lungh hnoi dapc doix naaic, doix mbui daaih benx waac daaih hiemx ninh mbuo. Mbuo naaic se zoux nziex hnangv mbuo nzaeng dorc nyei nqox longc, maaih hnoi nqox dorc gueix mbuo nyei m'zing cuotv daaih nor. Haeqv ninh nziex mbuo i sieqv maac daaih mv maaih doic yietc deix nyei. Ziangh zuqc wuov liemh zeih aengx zorqv zung doix naaic tutv buov douz daaih siou ndau wuov deix saih naaic dorh mingh guangc wuov ndiev ndaamv-jauv mingh. Deix saih naaic yaac aengx benx yietc zungh ndiangx daaih, ziangh duqv nduqc norm biouv hnangv. Maaih hnoi maaih dauh gux mingh ganh hei nzuonx taux naaic ndaamv-jauv, zueiz norm diuh ndiangx naaic ndiangx-gorn bingx laangh. Haiz maaih norm biouv zueih ndaang haic nyei. Ninh ngorc nqorngv mingh mangc aeqv, o, maaih nduqc norm biouv ziangh yiem jienv gu'nguaaic ndiangx hnangv. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei muoc daaih zaeng jienv. Biouv aac, biouv zueih ndaang haic. Biouv ndortv nyei muoc aqv, ndortv daaih yie mv nyanc. Yie homv hnangv, yie homv deix mueiz hnangv nor. Norm biouv yaac ga'zien njangx dangh ndortv njiec ninh nyei muoc daaih zaangh jienv ninh nyei muoc aqv. Dangh gux se gengh zien zorqv norm biouv daaih hov homv hov homv haiz zueih ndaang nyei. Ninh yaac mv nyanc. Yiem naaic ninh daaih dorh jienv norm biouv nzuonx mingh gan an jienv biauv ninh nyei biauv wuov. Ninh sieqv mv duqv nyanc an jienv wuov longc haaix nziaauc hnangv. Lungh hnoi ninh yaac mingh zoux gong, a'hitv deix hmuangx nzuonx taux biauv aqv, buatc ninh nyei biauv gengh se fioux njang gau, zouv lai hnaangx baaih ziangx dieh an jienv ndau aqv. Lai orv haaix nyungc daaih maaih nzangv nzangh wuov. Yie ninh hnamv daaih naaic se haaix dauh sieqv ganh ninh zouv lai hnaangx bun ninh nyanc, goux ninh ndongc naaic nyei longx ni. Mv baac aeqv, daaih dungx wuov hnoi ninh dorh norm biouv nzuonx daaih wuov, cingx daaih buatc hnangv naaic hnangv ninh jangx daaih nyei. Liuz maaih hnoi aeqv, ninh cingx daaih cienh jienv ninh mv mingh aqv. Ninh mingh zoux gong nor ninh yaac mv mingh, ninh daaux nzuonx daaih cienh jienv mangc. O, dauh sieqv naaic daaih yiem norm biouv cuotv daaih, tengx ninh fioux biauv puotv ndau, zouv lai hnaangx lai haaix bun ninh nyanc. Ninh gengh se haiz hnamv korv-lienh haic aqv, tiux mingh cuotv daaih qam jienv dauh sieqv. Heuc mv dauh sieqv mv dungx mingh aqv, mv nzunc siangx aqv. Yiem naaic jauv ninh zoux ninh nyei sieqv. Ninh ganh yiem ninh haiz ndoqc haic nyei nor. Dauh sieqv gorngv, O, gux aac, gux njoux duqv yie cuotv daaih, yiem daaih laengz zoux gux nyei sieqv, heuc zoux aa maa, zoux i sieqv maac yie laengz jienv goux aa maa longx nyei nor. Yiem nor ziangh hoc naaic daaih i sieqv maac yiem jienv naaic meih goux yie, yie goux meih, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. Zoux gau mv lauh camv aeqv, hungh diex yaac mingh sau mangc deic-bung. Mingh taux norm biauv naaic ninh ganh haiz oix bieqc norm biauv mingh hopv wuom. Norm biauv naaic buatc se faix nyei, jomc kouv ga'naanh nyei mienh hnangv lorqc. Ninh oix bieqc mingh mangc gaax, gorngv waac gaax nor. Bieqc mingh se dauh sieqv yaac ciev wuom daaih bun dauh hungh diex hopv. Dauh hungh diex yietc bieqc hopv wuom, yietc bieqc guinh mingh mangc dauh sieqv. Yie gunv mangc gunv buatc hnangv ninh nyei auv, gunv mangc gunv buatc hnangv ninh nyei auv. Mangc gau ninh buatc gengh zeiz ninh nyei auv loh. Cingx daaih heuc m'dauh sieqv jauv ninh gorngv waac. Ninh naaic nzengc mingh m'dauh sieqv daaih gorngv yiem gorn gorngv taux duih bun m'dauh hungh diex muangx. Ninh se gorngv aeqv, ninh nyei maengc kouv haic nyei. Daaih zuqc wuov deix i sieqv maac hoic ninh daic mingh, aengx torqv saeng daaih, ziex siangx lorqc, daic siangx torqv saeng benx nor norqc liuz, aengx daic liuz aengx torqv saeng daaih benx naaic ndiangx. daaih ninh mbuo aengx dorh mingh zoux naaic nduov wuov nyei doix daaih daapc doix liuz cingx daaih aengx daic mingh, aengx zuqc torqv saeng daaih benx nor biouv. Yiem jienv hnangv naaic taux ih zanc naaiv cingx daaih benx mienh daaih. Ninh gorngv nzengc mingh mbuox ninh dauh hungh diex. Dauh hungh diex muangx nzengc aeqv, ninh gengh se qiex jiez mv deix i sieqv maac gau aqv. Ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei auv nzuonx naaiv jiex biauv mingh, aengx bun ninh nyei auv zoux jienv hungh maac. Maaih mv deix i sieqv maac naaiv se ninh daaih ziangh zuqc wuov bun ninh nyei hungh baeng naaic zutc cuotv da'nyeic norm deic-bung mingh yiem. Mv bun yiem laaix mbuo norm deic-bung loh. Mv nzunc siangx aeqv, laaix mbuo aengx buatc mv deix i sieqv maac cuotv ninh mbuo norm deic-bung nor, ninh mbuo mv korv-lienh aqv. Laaix mbuo daaih bun naaic hungh baeng zorqv mingh wuonx, wuonx jienv yietc liuz nduoh doic mv bun cuotv aqv. Gorngv taux se muangx nyei nor, laaix mbuo zutc cuotv nyiec guoqv cuotv ganh norm deic-bung mingh yiem hnangv. Laaix mbuo zuqc yaac mv zoux doqc mv zoux cunh. Mv deix i sieqv maac naaiv se daaih gamh nziex daaih yaac aengx nyaiv, biaux cuotv nyiec guoqv deic-bung mingh daaih mv gaamv nzuonx yietc dangh laaix mbuo norm deic-bung ni. Maaih mv dauh sieqv hungh maac naaiv, jauv hungh diex naaiv laaix mbuo longc jienv jaax yiem jienv mv siangx naaiv laaix mbuo daaih mv maaih haaix dauh zoux doqc zoux cunh ninh mbuo, daaih maaih njien-youh baengh orn jienv daaih hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz tengx zatv jiex deix mbu'ndoqv an jienv naaiv. Njang hnoi mbuo aengx duqv muangx camv diuh gouv oc. Laengz zingh camv mienh muoz lomh nzoih yiem longx baengh orn.